So hello guys, kumríksudung, ngok channel sém kala duné takam. Silo video sém thumbnail ém kala kinnu ebo nolu. Okolo kangé agom sém lupam na moidoji. Ngok ajon aru bondhu bandhobi aru ngok viewers ajon kídí sém lupangko. First time ngo Mising short movie ko itungai, Maing émnam short movie ko. Édém ngolu episode system pé upload iyé. First episode sé ngoluké 10 minute man ase, ngoluké 10 minute kop dung, besi digolia nohoi. Nolum description do link ém bibitak, Manna Media émnam YouTube channel lok pai nolu, odokké ngok sé video so description page bí link ém bila letung. Appíngé gíla kabilangka, odokké sék sék kamara ji aru. Sékai kadak bomul aru thank you. Odokké sékai kamara gomsin. Kabi épam dang o, sé video sém nolum ajjoko lupangko ludung, karon Manna Media émnam YouTube channel lo bitung. To Jiten Mili direction aru Manna Mili ké okai ki asile cameraman aru kiba editor buluk okai ko kitung Maing émnam short movie sém. Okai kapidang nolu kabilangka, prothom ké okai sé 10 minute ko pé digolia rak, ande rak nolu kahini dém hoito besi buji mai pakbong. Lekhon ké mane second episode kídídokké aru araiku. Odokké ajjoko araiku, kintu sém first episode sé mane 10 minute ko pé bikal kapotak odokké. Sék sék kama dadi kabi épam dang o asin sokké tolík dung. Aru dolung sé dung émna lupai bona. Bike sé naigam mala mosing kap gíka odokké. Émpé alu sob doman na dung. Odo arang do mépangkang ngok bondhu bandhobi kídí sém subscriber viewers kídí sém ajjoko lupangko lupam na. Sé video sém moponam pikang. To appíngé kabi épam na asin ko tolík dubona dé, asin asé saglík dung, appíngé kabilangka, édémo luparu bong odokké. Hépé support la dulangka, yampo painai né video bilara pé, to thank you so much, appíngé kabi épam dang o. Thank you, bye, silo video sém. Koni sob dola, silo video sém mapak dung. To bye bye.